Ma grand-mèra èra nascuda del costat de Sent Girma, a la fèrma de Castelàs, e aimava de contar sa junessa. E dins sa junessa se passava quicòm amé de fadarèlas. Aquelas fadarèlas èran demoradas dins de baumas al dejús de Rotabol. E dempièi que ma grand-mèra abitava Sent Ginièis de Bertran, nos contava e nos disiá: una pastrona èra partida dins un camp, al camp de la Cotèla, gardar de fedas. E alara, aquò's èra al mes d'abrial, lo solelh èra plan naut, lo cocut aviá cantat, e nòstra pastrona s'èra assetada a l'ombra dins una randa, e pièi aviá l'abituda de far un sòn. Alara s'endormís, s'endormís, fasiá de rèvas, revava que sas fedas balhava prossa de lach e que belèu poiriá crompar un pichon campet per engrandir un pauc sa bòria. Alòra lo temps passèt, se desrevelhèt e aviá vist que lo solelh èra un pauc davalat. Alòr s'asseta, li mancava un esclòp. Oi, mon Diu, ont es passat aquel esclòp? De qué vau dire a ma maire? Cèrca e te vei pausada dins l'èrba, aquí, dins l'erbeta, una polida foassa. E aquela foassa èra encara plan cauda. Aquò's èra estonent. Qual sap, aquò's èra una fadarèla qu'aviá aportat aquela foassa. Aquelas fadarèlas sortissián pas d'abituda que la nuèch, davalavan per far la lessiva e anavan al riu quand fasiá clar de luna, clar de luna. Pièi dintrava amb lo linge e aquel linge secava sus de brancals dins los bauces. Aital se termina lo conte de ma grand-mèra. Se jamai passatz aval del costat de Rotabol, belèu en rencontraretz una polida fadarèla.